Shakti silaw tilubon ay kayo suruten pa ke ikan kayo di silaw amang tet tibiyay. Di gitara okay yan. Amanda, Isu the Arnold Pilayan and family, Leticia Abayan and family, Andrew Pilayan, Estrella Galangco, pagyaman ni Dorina Galangco at panagkasangay na. Intay pa iraman yung ikararagan dagiti sumaganad amin minatay ang may ikararagan. Isu ti kararwa da Federico Galangco, Lolita Galangco, Francisco Bravo, Nelly Bravo, Andres Cardona, Solsticia Cardona, Rebecca Gauran, Maria Elizabeth, ken amin aminatay ti Galangco and Gasalaw family.
sa minatay Leonora Kudyamat and Florencio Kudyamat. Kadwa en tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipud ti Sisa San Lorenzo Ruiz. Tumakder tayo kakabsat ket matipaser tayo ti kanta Tilubong umay kayo, surutenda, ketikan kayo ti silaw amang tetibiyag, siyak ti silaw tilubong umay kayo, surutenda, ket awan ton tinasip nget, dala na pagna, amin na marigriga, sumurot kay kanya, tain kay masarakan, tibangar ken silaw tibiyag, siyak ti silaw ti lubong umay kayo, surutenda, ket ikan kayo ti silaw amang tetibiyag, siyak ti silaw ti lubong umay kayo, surutenda, ket awan ton tinasip nget, dala na pagnaan. Masinjan dagiti kandela, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit yan ka. Kakabsat may kaupat apulo nga aldaw manipod itaday di panangrambak tayo asiraragsak ti pannakayanak ti Apo. Ita nga aldaw ilagip tayo di dinasantuan nga aldaw apan nakaidaton ni Apo Jesus itay templo. Tapno tong palen na tay linteg ni Moises ken tapno napan makisinarak kadagiti tattao anapudno ken kuana. Babaan ti panangiturong ti Espiritu Santo da Simeon ken Ana napanda iyay templo ket nabigbig da ni Kristo iso ti Apo ket inday dayaw da asiraragsak. Babaan ti panamagkaykaysa ti Espiritu Santo kada tayo, sumrek tayo met ita iti balay ti Apo, no kablaawan tayo ni Kristo nga Apo. Mabigbig tayo ita, babaan ti Eukaristya, agingga iti yaaynan to asidadayag, inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo. O Diyos, agubwayan ti amin alawag, impatuldom ken Simeon ani Kristo iso ti silaw amang lawag kadagiti amin a nasyones. Bendisyonam ken pasantuem kad dagitoy a kandela. Awatem kad dagiti dawdawat mi ket ipaay mo ada kami nga agigem kad dagitoy a kandela tapno agdaydayaw kam ken ka.
magnakam iti dalan ti kinasingpet, tapno maikari kami, makadanon to iti sidong tiranyag mo, adinto pulos agpatingga, gapo ken Kristo nga Apo mi. Shakti silaw ti lubong, umay kayo, surutenda. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Shakti silaw ti lubong, umay kayo, surutenda. Ketawan tunti nasib ngit, dala na pagnaan. Shakti silaw ti lubong, umay kayo, surutenda. Ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Shakti silaw ti lubong, umay kayo, surutenda. Ketawan ton inasip ngit, dala na pagnaan. Intay daydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y daga kapya kadagiti tattao ana imbag ti panagnak na kemda. Ibon na nagdaka itanok daka pagruk babanda kadaydaya wenda ka. Agiyaman kang ken ka, gaputi na indaklan at ayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin, ket sika po Yesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos na po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Siga mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami,
siksika situtugaw iti magkanawan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kagatuan Gloria iti Diyos iti kagatuan Yan tangay siksika O Jesu Kristo ti nasantuan Siksika o Apo Siksika ti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo ket iti gloria iti Diyos Ama Amen Gloria iti Diyos iti kagatuan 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 Pumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, ni Kristo nga anak mo in kawes na ti kinatao mi, ket na idaton iti uneg ti templo, dalusam kad dagiti puso mi, ket awaten na kami, adumatag ita saklang mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaonek amang isagana iti dalan ko. Ket kelato nga umay ti Apo sapsapulin nyo iti templo na. Umay to ti babaonen asigsegaan nyo, ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngam si asin nun to ti makaebtor ti aldaw ayaay na, mayarig to iti apoy, amang gugur iti landok, ket kaslanto na ingel asabun. Umay to amang hukom, kas ti manggugur ti pirak. Guguran nanto dagiti papadi, akas ti panakagugur ti pirak, ken balitok tapno idatagday ti Apo, iti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti taptao ti Huda ken Jerusalem. Kas ti panakay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ti sao ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ilukatyo na imbag dagiti ruangan. Luktan nyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrikin nyo ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria? Isu ti Apo ang nabileg ken napigsa, ti Apo ang maingel iti paggugubatan. Ilukatyo ang naimbag dagiti ruangan, luktan nyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrikin nyo ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria? Ti Apo ang manakabalin amin, iso ti ari ti Gloria.
iti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Yan tangay tatatao dagitoy nga anak. Nagbalin met ni Jesus akas kadakwada kinairaman iti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaen iti papatay na. Pukawen na ti Diablo nga adda panakabalin na ken patay. Ket wayawayaan na dagiti amin anatagabo iti amin a panagbiagda gapu iti buteng da ken patay. Tanalawag asaan dagiti angheles ti tulong na. Nudiket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarod, masapol ay maipanda iti katao dagiti kakabsat na. Tapno agbalindaan na tulnog kinaasi akangatuan apadi iti panagserbina iti Dios. Iti kasta, pakawanen na ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulungan na dagiti masulisog, agsipod ta iso amismo. Napada na sana natsulisog ken nagsagaba, ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Magsao ka kada kami, silawam ka't pampanunod mi. Ikatemet ito adomi, si sasagana kamadungeg. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumanod. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimteng ti tiyempo apanang tungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot iti linteg ti Apo. Sa nga pari sa pagaw, winodwa nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managboteng iti Diyos, ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel, adda kinkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramidan da kenkuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing, ket dinaidayaw na ti Diyos. Kinunana, itata tinungpal mon ti karim o Apo, palubusa mon apumusay asitatal natoy adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang ti amin at tao. May sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Tugaw tayo, good morning. Ito'y kabalay mi. Ito'y computer, mga ala ti midwifery. Ket agud OJT ijay Santa Lucia District Hospital. Kaya di na minsan nagado ti ilislista na dagitay jamu nagan nga ta ti aganaken Kakunak nakakita ka nga ti aganaken kunak wen po as asistaran mi. Kuna namet.
Kakuna mo, di ka pala umay tawiden, dagiti di gamit ni inang ko, ta partirang or day di inang. At dabag na di balay, di mo na dapay. Nga tinagyan na, at da kawot ti biklat. Nadya ka mo, tapno natartaros ka no panaganak di ubing, at da nabungon ija nga kawot ti biklat, dati pagipit ti pusag, pagputad ti pusag, at da mo pagrepet ija nga dati samet. Anya ganan, dati taliti abuno na warwarem krrrr ko na, dati sama ti pagrepet dati inang. At dan to bitadain ijay, at da pa'y tabako, ta kasjagayam idino dati agpaanak da, agtabtabako da, tapno hanga agsad din jidara di jida po na isun sa di apandai kami. Ije pusag ti ubing, jamu ano kas ano nga usto da jay. Kaya adda jay so ay ayamon mi idi ngam ni inang ko partira nga talaga maagpapaanak idi. Ngam di jay kinapartira na haan na laeng nga ba haan na nga bukod tinawid na kinday di apong mi nga haan nga di inang na di katugangan na nanang ti amang mi may samot nga agpapaanak mo da nga bakit idi rugyan ni inang ti aganak napigsapay di maudi nga ading kon hanga makakita ni apong kunta sa nga 13 kamngar nga agkakabsat agparpartira pa ilang di apong ko ti kaado ti anak naging gana nga kakaanakan may pinapaanak da awam mga minti agitaray ti hospital idi tano ipam mo di hospital hamo mga itaray tapasagad mo't pangiluganan da ay apo ka naganak tuman di anak nan di kay pay nakadanon di kas di kabayag na kami di iso nga natural ti tatan ka iparit dan madin ta siyempre nagkomplikasyon basol yung tumat laeng kasjay ngam adu ti rito dati aganak idi ayan mi no apay damanang ko iranada ti aganak dati pa nagbabagyaw awan silaw nakasipsip ngat aglublubo umanuswas agikikis to di aganak ami mabalin nga itaray kada pay rito natapno na dardaras nga aganak nya ti arami din ti asawa nga lalaki umulog da di agdan haan kasano iulog da ti agdan pabaliktad da jay akin babadyo ulo na kanan diyan mo no nangal anya ko mati connection na iya aganak hindi jay iulog dati ganag nga ngato balbalay jay ayan mi idi iso nga daga jay si Marsaruno nga nagbalayon ko nadan dua akatukad laengen tapno nalaklakada nga ulugan ngam no naganaken addaman jay amo no amuyo taji balay mi jay gamin ayan mi idi addalat ta sirok ti balbalay tunggal adda aganak, adda ikabilda nga irama jesirok ti jesirok ti naganak. Nya ti kabkabilda bulong te, sangate. O kamantires. Apay mat. Kitaan nyo ang muda, dami mestra. Apay mga kamantires. Kitaan nyo. Tanong nagregreg ka no? No nagregreg kan di bulong ti kamanteres kadagitay mo pilosopo di ayan may ti kano ikabil da maronggay tapno talong aldaw pay laang naregregan anangam amuyo da kas ja amuyo kita nyo kamanteres ti ikabil da taapaya no kaiddaan na nga haan pay nga na regreg di bulong ti kamanteres nya marami at da sakit agsakit di babae haan nya ti pangawag yun jay daawag na day daawag na jayan mi kaday jay kadagiti Hudyo handa nga agikabil ti kamanteres nga iso ti pagibasaram no mabalin hanga day jay kanyada 40 days o patapulo nga aldaw kalpasan nga naganak ti babae maibilang anarugit maibilang anarugit 40 days after nga naganak dayay babae katat nagaputan naganaken isunton mapanto ijay templon at darito da pannakadalos iso dijay dirito da kanya da nga Hudyo pannakadalos dayjay iso mabalinton nga kunayaw mabalintumanan kanya dahan na masagsagiden into na after 40 days eksakto mabalinto manen kano lalaki nga inunaan day jay anak iso maidaton ijay templo
Ngam no babae, haan, dahil ti culture bias damot iti babae, jay ita dimakkelan ni Apo Jesus nga kultura. Lalaki laeng nga inunaan ti maidaton ijay templo. No babae, haan. No maikadwa a lalaki nga anaken, haanen. Di at the birthright na. At the birthright, kunada day jay. Iso nga ni Apo Jesus, sinurot damot, no bilangan tayo, manipod iti December 25, rinambakan tayo, ti panakayanak ni Apo Jesus, no bilangin nyo agingga na tata 40 days. Rito ti panakadalos, di ina ni Maria, ken maidaton di inuuna lalaki ni Apo Jesus. Isong ako na tayo, panakaidaton na di templo, inawagan tayo ti Candelaria. Isong nga adda kandela yo tatay. Anya connection ti Candelaria. Apay a kandela? Ngamin, kuna ni Simeon, idintag ay nang inururay na ni Simeon na lintag nga tao at dayay nagururay na panji templo, kuna na impaltiing na nga haan nga matay, agingga na nga makita na ti Mesias. Kaya idinakita nan inubba na di ubingan kuna na palubusa mon apo tatata na tong palmon, palubusa mon apumusay, to'y anak mo kuna na ni ti adipen mo kuna ni Simeon, nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti tattao, maysa asilaw. That's the word. Maysa asilaw amang lawag kadagiti hintil ken kadagiti mangyagdayaw ti ilim nga Israel. Iso nga ni Apo Jesus kuna tayo iso ti silaw. Iso nga tatangaal daw Candelaria na ipablaak nga ni Apo Jesus babaan ken Simeon na ipablaak nga iso ti silaw. Iso ti koneksyon na no apay nga ramrambakan tayo nangala tayo ti kandela na bendisyonan ta iso ti silaw. Kagas ano dahi ti nga silaw? Kas ano? Imagine nyo, ti pananglawag ni Kristo ti sangalubungan. Kasanot panang silaw na? Kasano pananglawag na ti sangalubungan? No kitain nyo ti intero asa nga lubungan na ngamin ti tao ayan na yati sipnget ayan na yati kunata yung lubong ti sipnget ti tao no agbibiyag iti lubong ti basol agbibiyag ti lubong ti sipnget kaya idinabunyagan tayo kuna ni Apo Padi siyak bunyagang katurkwato itinagan ti Ama Anak Espiritu Santo na punasen dayjay basol atawid. Ulitan tayo nga ibagbaga, di basol atawid haan a personal a basol di ubing, no di tinawid na kininanang kintatang in the Old Testament, dagiti ninuno tayo adan ken, eba. Kadayjay laeng ti makadalos, bunyag. Iso nga na ikaten di jayan, na incorporate kan, na ikapeng kan iti simbaan ni Kristo, nakaramang kan iti simbaan ni Kristo, nadalos kan. So nga ti ikasta ni Apo Padi, no nabunyagan na, nadalusan, lanaan na, awatom ti misyon, kinapadi, propeta, kinari, da kayo, padi kayo mat, common priesthood, da kami ministerial priesthood, propeta kayo mat, ari kayo mat, agserbi as ipupudno na pakumbaba. Kalpasan na ni Apo Padi, nagbado di ubing tipuraw, purity kinadalos, nadalusanen. No awan ni Apo Padi, idinnes na di puraw arupot, ibungon na kuma, nga kuna na inkawis mo ni Kristo. Kalpasan na sumindi kayo ti kandela. Dakay nga mga anak ti bunyag, kinang bunyag. Inawat tayo ti kandela, anya dayjay, ni Kristo ti pudpud no asilaw, gimangat. Amo yung ti gimangat. Oh! Datapan gumangat, Apo, struggle mo diubing kami na apay mga nga nagbasit tila ako nga posporo kada lighter ide. Yung kay gumangat, yan da apong mo. Mano a kilometron sa ama diya papanam. Piman bulon to nga naparparkin ko di kagangat. Apo nakadanong ka diyan di akasi nga dalalya na nagidepay laeng gaman balbalya na nakabutang. Gimangat tayo ti silaw ni Kristo. Kaya na nga sa uwan, bagina tayo ni Kristo, nakaraman tayon iti dayta silaw. Kaanya ti aramidin na dayto asilaw. Si kamot ti agbalin asilaw kinni kabsat mo. Awanan ni Apo Jesus.
Itilaan nga nasanton ay Eucharistia kin kadagiti sakramento nga mahaanin nga umay magmag na ulitin tayo. Ngem impaiman na kada tayo. Datayon ti silaw ti lubong. Iso di kanta tayo. Siyak ti silaw ti lubong. Ni Apo Isus tinangibaga, ngem tatanda na bunyagan tayon, maawatan tayon ti pamati, datayo metten tinagbalin silaw. Dayjayan ti ibagbaga na silaw. Iso nga tunggal, kitain na yo, apay nga nagsindi tayo ti silaw, ipalagip na di nagbunyag tayo. No nagbunyag tayo, adda kandelahan. Tun makimisa tayo, adda kandela. Ag first communion, adda kandela. Ag konfirma, nakaiganti kandela. Ag kasar, adda kandela. Ipalagip na di nagbunyag tayo. Adda may sa akin na sarko, Diyos ko, pakawanam. Idinasindyanan di kandela, gaputan na puyo po yan, naturungan ti electric pan, na idap, ay umariwawa di pastoral, ay, sindyan nyo! Apaya, iso ti umuna nga matay. Nagkuna, apay, Diyos ka, nga mom ti biyag tatao. Gaputan na idap kano di kandela, ginubian, iso kano ti umuna nga matay. Dahil ayamot ti meaning na mga di umunon na nga maidap, iso ti umuna. Ipalagip na nga adda ni Apo Isus, kinipalagip na ti panagbunyag na nga isulat na ko maamang silsilaw. Naging gana nga natay tayo, adalata, kandelahan. Into na ipunpun ka ta makaangot dati kandela, al-alyahan. Makaangot kan tungo, alo, dato nga pong ni, alo, dal-alya, nagbalin mo nga al-alya, di kandela, haan nga al-alya. Iso di silaw. Katatanda tayong tinagbalin nga silaw. Katata, apay nga rod nga, anyang rod ti mission na dito asilaw. Be the light of the world. Agbalin ka asilaw ti lubong. Kada ito'y asilaw, maaywanan. Iso nga rod nga dananang kintatang, daga dyan ang anak ti mangigan. Datayo ti mangaywan. Napadasan nyo tinagsilaw ti burroong. No. Di lampara. Di dagas na. No oray mayat di pabilom, ngam no ti ramparayo ke krudo ti kanen na. Ay po nagbasa ka, agkulangot ka talaga nagngisit. Hanyo na padasan dagito ita solar ngamin silaw yu dubing kayon niya. Ay hampay. Kadi jay, ngam no oray di pabilom, no nga nasayaat, kirkiram, tapno aglawag. Katatamatan ka po tawang mo buruungan, anya ti uso, solar, chargeable, di mat? Paggapuan ti power de jay solar, init haan, no haan mo nga ipainit, haan nga, agsilaw. Ora jay chargeable, no haan mo nga i-charge, awan pigsana, haan, marunot. Kas jay magkanya tayo. No datayo ti silaw tatan awam mo ramparan nga punggaam ko man amoyo ti sao nga punggaan kirikiram DJ pabilo na ag church isugarod nga why do you come to church? Apay nga umay ka dito simbaan. Umay ka umadaw ti silaw. Nakakita kayon daytay rosaryo nga no ikwam di silaw ka into no ikambil mo di sipnget ka agandap ko na tayo. Pero aramidek di ubingak tutukak ti plus light nga nakagangat. Inton ikabil mo ijay nasipngeten, naglawag. Imadawan na silaw na agreflect ijay. Kas matlakan niya tayo. Apay nga umay ka ti simbaan. Umay ka ag-charge, umay ka umadaw ti silaw. Taapaya, nulubat ka, hamo ka ba ulan ti sumarangat ti biyag. Masapol nga da pigsam, anya da gijay pigsa. No adda panubok iti biyag, tipigsa nga agapokin ni Apo Isus no kumpos day tabagim, uray no adda panubok iti biyag, addaan ka titibker, anos. No adda kinatangsit, tay laeng tao nga nakacharge kin ni Apo Isus, tay laeng tao nga adda kin ni Apo Isus, adda ti puso na, ti kabailan na ti agpakumbaba. Tanulubat ka, adda ti mangsit masit, ako namutan. At dala nakita mga kamalinulubat ka, ison ti dildil-dilim.
Nadala ka mali ti maysa, no detay nulubat ka. Haam mo makita ti kay napintas ti lubong, ti makitkitam kamali. Haam mo kabailan ti agpakumbaba, nulubat ka. Ti laeng tao nga nakacharge kin ni Apo Jesus ti addaan pan nakaawat. No nulubat ka, agibalbalis ti ririnam. Nadala imbagada basit awanen nadadael kan. Isugarod nga umay ka kini Apo Jesus, si papakumbaba ka nga umay, Apo, ikanak ka di ati pigsa, no adda sakit, ikanak ka di ati anos, tabarbaring kin pan nakaagas, no adda problema, ikanak ka di ati anos nga umawat. Dahil ni Apo Jesus, ti pangalaan tayo, isungod ti pagcharsan tayo, tano silaw, no napigsa di silaw tayo, agbalin tayo mat asilaw, iti dadduma. Kayam nga lawagan ni kabsat mo, no adda ni Kristo kanyam nga silaw mo. Ngam no nagkusap ta biyag mo. Amoy ti tao nga nakusap ti biyag na, ay apaw, impos na kuma, awan pa'y ganas dagiti nga kaaruba. Kunana, no nakusap ka, ay wonsis, no siyak dayta ikapitan ko. Dagita titirada dagita lubat nga tattao. Imbes nga sis bay amo ni katem data pos mo ha nga makatulo. Ngam no detay lubat ka ay nasyak data sis ing kapitan ka oh. Haan nga sa hanga lumawag. Mangdurog nga mangidep. Nayagasawa ko maagproblema, makitkita maagproblema, imbes nga tulungam nga mangiyangat ay no siyak daytan pinanawa kon dagita ti lubat nga desisyon. Dagita ti awan ti na Diyosan a desisyon. Nagkamali ni kabsat mo, imbes nga itanok mo, takayat na ti bumawi, nulubat ka, hang katumulong nga mangrangrang, iddepom. Dahil ti attitude ti lubat, isungurod nga, apay nga umay ka, sakay, no daduma ka, sakay mo lang makimisa, gamin no da problema, han? So ako ikan na kay kumani Apo Diyos nga kanayon ti problema, tap na inaldo, makimisa. Saka mo la umay no adda didigra. Saka mo la umay no agsakit ka. Narigat ton makabawi kan tupay. Iso nga may mayat nga mapangka Apo ikanak ti pigsa. Apo ikanak ti pannakaawat. Apo lawagan nak. Tauri dagiti tattao no makita da ka nga tumulong ka manglawag maisurot da malawagan ta nalawag ka nga rod. Ngamte ko na ako no tapay larupam ko makaidepen. Masabat da ka ko. Kuna da nga dagos enta. Nya na ganan nakarongrong met tabiagan ay ka imbes nga tumulong nga manglawag ka mangpaspasip nga awanan. Iso nga daya ang inalayo man ta kandela yaw. Da kay nga daduma di mo mauawatan sa so awam magkandela yaw. Inalayo manan ipalagip naman na bunyagang ka. Gimangat ka, simindi ka ti lawag ni Kristo, anya ti misyon mo, agbalin ka met nga tumulong nga manglawag ka dagiti tattao. Misyon mo dayjay, trabahom dayjay. Agpagbalinam nga biyag mo, nga oray pa no, adda problema, agbalin ka latta lawag. Uri adda pakarikutan, adda saksakit, agbalin ka latta lawag. Uri no adda pakarigatan, tumulong ka nga mangurno, saan nga mangwara. Dahil nga rod, isungar nga kunana, siyak ti silaw ti lubong. Yun, nagmayat-mat ako na tayo, ni Apo Jesus ti silaw, nabunyagan siyak mat ti silaw. Ngam na ti timsong yung agasawa kin timsong yun takaarobam ka, labat na bang pag-ibig? Awanan. Naksutan. May signal pa ba? Awan nga talaga koneksyonan. Kanulubat ni relasyon tayo kini Apo Jesus na ka automatic nga lubat maaminan. Awanan ti silaw. Iso nga nagmayat ang datayo kumamot ti silaw. Ala narigat nga ibiyag, narigat nga perpeken, narigat nga minti na rin nga kankanayon nga nakakonektar ken ni Apo Jesus. Tanagado ti panubok, nagado ti aramidan ti demonyo tapno dadailen na tayo. Nagado ti armas na tamariribok na tayo. Ngam tilawag ni Kristo han nga abaken day ta asipnget. Ti kayat ti demonyo agbalin anasipnget ti biag tayo. Relasyon, panagkakadwa, kinakapsot, kinagamrod, kinatangsit,
Kayat na nga kasya ti lubong tayo. Ngam haan na apulos nga abaken ti grasya ni Apo Jesus. Haan na pulos nga abaken ti bilag ni Kristo ta nabilbilag at ti Diyos ngam ti demonyo. Kaysoan niya nga ti rumbang aramiden tayo iso nga nga datay nga umay agkurkon no. Umay agcha-charge. Umay gumanggangat. Kanayon nga umay sumindin, umay iddepen, isindim tapno pumigsa. Igangat mo manen tapno agranyag. Kuno ti pan nakaisalakan ti ibagbaga tayo, ni karkarigatam nga si kakasilaw katilubong, apay pagdua-duaan tayo pay nga ti maisalakan, haanen ako ka na tayo ni Kristo. Ala kakabsat, be the light of the world. Agbalin tayo kung mga silaw. Tumulong tayo kung mga mangrangrang tilubong. Tumulong tayo kung mga mangpaksyat ti dakes sipnget. Iti biag pamilya, kaaruba, trabaho, iti gimong tayo, diti unag ti simbaan tayo, na may mayat lataan narangrang, ngamong ulitan tayo, paggapuan ti rangrang tayo, agapulat takin Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansay ti cross gapo kada tayo. Nagtutuok ket na itanem. Kas palawagan dagiti na santuan a surat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inta itagdawat ti ama tayo ana ilangitan kadagiti panggep tayo iti biag, iso anang ted kada tayo ken Apo Jesus sa Kristo, kasilaw amang lawag kadagiti hintil, ken pannakadadael, ken pannakaisalakan ti ado a tao, iti tunggal panggep kuna tayo, Apo silawam ti dalan mi. Nagranyag ti silaw ti pamati kadagiti na bunyagan. Idawdawatan tayo dagiti amin na dambunyagan, tagtultuloy kumang aganaraar ti silaw ni Kristo iti panagbiagda. Kumararag tayo. Sinilawam ni Apo Jesus, tilubong babaen ti papatay ken panagungar na. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo kadagiti nasyon ti lubong, tapno di agresa ti panangitrabaho dati kapya, babayan ti panilaw ti ebanghelyo. Kumararag tayo. Indaton dagiti agasawa a Maria ken Jose ni Apo Jesus iti templo. Idawdawatan tayo dagiti amin a nakristyanuan a familia, tapno idaton da kumamit dagiti anak da nga agserbi ti Apo nang runa iti kinapadi ken kinarelihiyoso. Kumararag tayo. Napadasan ni Apo Jesu-Kristo ti amin na paset ti kinatao tayo, malaksid iti basol. Idawdawatan tayo dagiti amin nga agsagsagaba, ken may tugtuggod,
dati panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus, ti kanayon nga inspirasyon da, kumararag tayo. Ni Apo Jesus ti pakadadaelan, ken pakaisalakanan ti adu at tao. Idawdawatan tayo, dagiti minatay tayo, tapno babaen ti silaw ti pamati, nga inawat ken imbiagda, makagtengda ni ti agnanayon alawag, iti sidong ti Diyos, kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adim mawat titulong tayo may karkararag kadakwada, nang runa dagiti naayat at tumultulong iti parokya tayo. Nailangitan nga Ama, nagranyag ti silaw nga imbaon mo kada kami ni Apo Hesus sa Kristo, babaen ti papatay ken panagungar na, reengem kadi akanayon ti silaw ti pamati kada kami, dawatin me dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Sikat mangtet tibiyag, sikat ubog ti ayang, awatem apo to'y daton ko, ket dawate kumat bendisyon mo. Sikat mangtet pigsa, nga agserbi ken agaya, denggem kadapo to'y arararaw ko, awanen sa baliya kamang ko. Sikat silaw niyaya, amang sarap na'y kanya, silaw amapo daytoy panunot ko, ket jakto na suminat sidong mo. Sikat silaw niyaya, amang saranay kanya, silaw amapo daytoy panunot
santo na suminat sidong mo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo si kamet laeng kinayat mo ani Kristo nga anak mo idaton na ti bagina akas kordero nga awan mulit na ang maipaay ti panakaisalakan ti lubong. Maayayo ka kumangarod iti daytoy a panangidaton ken kuana ti agragragsak nga iglesyam gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Podno na may ikari katrumbeng annong mikat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios. Ta ita nga aldaw ti anak mo nga adda manipod iti agnanayon maidaton iti uneg ti templo ket ipakaammo ti Espiritu Santo nga isu ti gloria ti Israel ken silaw dagiti hentil. Isu da kami umay kammet asiraragsak makisabat ken Kristo at inudingam amang isalakan ket makitimpuyog kami kadagiti angheles ken sa santos nga agdaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin aparsa. Ti langit ken dagan apnuda iti pakay daydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Podno ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Hastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo, o Apo agingay ti yaay mo. Itingorot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata'impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo. Dumteng kumati pagaryan, matungkal kumati nakem mo. Diko'y daga akas sa Idem kadakam di aldaw ditoy, di kanen mi, di patinayon nga aldaw pakawanem dagiti paspasul mi, kasmet kumagiti pamakawan mi, kadagiti met nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanuko, iti sulisok ket isalakan Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami.
kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namain mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Ako kami tituray, ti panakabalin, ken dayaw ti agnanayo, adi tuag sarday. O Apo mi Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Dios amangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Dios amangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan, item kada kam ti kapya, item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salain nga sa mapaimbagton. Ti Sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sa abangan, di namili na ramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo, narukop narasin nanumo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi,
kari ngagserbi Apo sikat ikamang mi ngem day tabanga numan pa'y naramiti daga no palubusan ti Dios grasya na di maibos ti banga agbalin a bagnos Apo sikat ibileg mi Apo sikat isilaw mi di kamay kari nagserbi Apo sikat ikamang mi Jesus, umay ka dito'y pusok agnaed ka ikutam to'y biyak ko ken kararwa tapno diak to may sinaken ka iturong ka doa po tarabaye malada ito'y nung tapno agserbiya kasi pupudno aging gana tumpal ako dati ayat mo iso apo tibiyag ko keta asim iso apo tikiret ko kenti bilin mo iso apo tibagnos ko nga agturong kinapodno dati ayat mo iso apo tibiyag ko keta asim iso apo tikiret ko kenti bilin mo iso apo tibagnos ko nga agturong kinapodno Kumararag tayo. O Diyos, tinungpal mo day dinamnaman ni Simeon, asaan anatay aginggat di na naawat ti Mesias kadagiti takyag mo. Babaan day ito'y panagkomunyon mi. Punwen na kamkad iti grasyam. Tapno may ikari kami to asumabot ken Kristo, ket makiranod kam to ken kuana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Awan ti training tayo tataapo ngayon to no Sabado, isunto ti confession, recollection dagiti agtarigagay nga lector ken acolyte. Ti Apo at dakuma kada kayo. Yes, takumamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannorsuro ti pammati ket pagtalay na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo dito.
ket lima at dawen tinaglabas. Napnuan pamati pananginan na maken ayat. Ti misyon tayo na ibiya, ken na iparig na daytoy ti sagot ti Dios anamarswa. 70 ket lima at dawen tinaglabas. Ti bukel anay mula tinang ipanamnama, napatubo apamati ti tumunggal maysa para burayat ti Dios kadatay ditoy daga. May maysa apamati, may maysa namnama, timpuyog dalyas at awagas. Intay agkay kaysa amangi kanta, ti ayat ti Dios ket ti mangidumduma. May maysa apamati, may maysa namnama, timpuyog dalyas at awagas. Intay agkay kaysa amangi kanta, ti ayat ti Dios ket di mangidumduma.